Welcome dear students of 8th standard. Next, we are going to talk about the two secret weapons of any seller available in the market. So guys, दो चीजें के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, डिस्काउंट एंड कमीशन. Guys, these are the two things which are very important from the seller point of view also and from the buyer point of view also. क्योंकि देखिए डिस्काउंट की अगर मैं अभी बात करूं, कमीशन के बारे में हम लोग we will discuss when we will be talking about the 9.2. Discount is basically the thing is that कि भाई सेलर के पास कुछ माल पड़ा है, ठीक है, और वो बिक ही नहीं रहा है, उसको कोई खरीदी करना नहीं है, ठीक है. सो इन दैट केस सेलर विल डिसाइड भाई इसका प्राइस मैं थोड़ा कम कर देता हूँ, ताकि प्राइस जब मैं कम करूंगा तो ग्राहक थोड़ा ललचा जाएंगे and they will see this reduction in the price and they may come forward to purchase my goods. So similarly, there is one example I have taken over here where shopkeeper is over there and initially whatever he is selling, let's take he is selling some electronic item and the mark price, okay, mark price means what कि initially वो decide करेगा कि भाई ये इलेक्ट्रॉनिक आइटम मैं इस रेट से बेचूंगा. So initially जो decide होता है by the shopkeeper, that is what your mark price. So his mark price for that electronic item is 9,000. Okay, but the thing is that he is very upset right now because nobody is ready to take any item from him. Why? Because people are thinking like this thing will be gonna so costly. भाई बाजू वाला रमेश जो है वो तो और 5,000 में दे रहा है, 3,000 में दे रहा है, 2,000 में दे रहा है. So why should we come to you to buy this costly thing? Okay, so then what this shopkeeper will do, he will think let's reduce the price by some amount. Okay, so he will reduce the price by 2,000 rupees. Okay, so जो 9,000 का item था, now he is selling at 7,000 by giving the 2,000 discount. Okay, so guys, 2,000 rupees discount. So discount is what? The reduction introduced in the price, okay, the decrement introduced in the price, initial price, in order to attract more buyers. So that's why now this electronic item he will be selling at 7,000 rupees. So in that case, after discount कटा के जो वैल्यू आएगा, जो अमाउंट आएगा, that will be called as selling price. Okay, so that selling price is 7,000. Now the people will come to his shop and they will buy something. So guys, discount is what? The amount by which the shopkeeper will reduce the initial price means what? The mark price. And why he is doing so? For selling more items of the same kind. उसको क्या है भाई, माल जितना ज्यादा बिके, ठीक है, उतना उसके लिए अच्छा है, राइट. तो ज्यादा कस्टमर को अट्रैक्ट करना है, थोड़ा बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू उसका कि भाई अगर मैं डिस्काउंट दे दूंगा तो ज्यादा कस्टमर अट्रैक्ट होंगे और मेरा माल जल्दी बिकेगा और नए माल के ऑर्डर मैं जल्दी दे पाऊंगा, ठीक है. तो भाई ये क्या सोचता है कि भाई एक ही बार में ज्यादा प्रॉफिट कमाने से अच्छा है मैं हर बार थोड़ा करके प्रॉफिट कमाऊं, ठीक है ना. गाइस देखिए बात कैसे है कि whenever a shopkeeper gives some discount, that is actually the loss to that shopkeeper. क्योंकि ये 2,000 रुपया वो अपने दिल पे पत्थर रख के कम कर रहा है, क्योंकि उसका प्रॉफिट भी कम होने वाला है. लेकिन वो सोचता है कि भाई प्रॉफिट कम आए तो भी चलेगा, लेकिन मल्टीपल लोगों से आना चाहिए, समझ गए. तो वो लॉजिक एक ही बन जाएगा एंड देन हिज शॉप विल be a successful business. So in that case the discount is the decrement in the price. And why we do this decrement? For selling our more items to the more number of customers, basically to reach out to more number of customers. So guys, discount can be given in two forms. अपने जो 9.1 के most of last and second last sum अगर आप छोड़ दोगे तो बाकी के सभी sum जो है वो इस fixed pattern के है. Last two sums are the special case that we are going to discuss. So this discount that we introduce, that can be introduced in two ways. Either discount will be given in rupees, directly बोल दिया 2,000 रुपया कट, 2,000 रुपया ऑफ, बराबर है. So discount can be given in rupees
Alright, we can use this formula. Selling price is equals to mark price minus discount. Let's apply over here. Initially the mark price was 9,000 and he decides to give the 2,000 of discount. So by applying this formula, 9,000 minus 2,000, so the selling price will become 7,000. Okay, तो वो 7,000 को वो बेचेगा, ठीक है ना? Okay, then discount can be also given in the form of percentage. ठीक है, percentage. देखो गाइस क्या होता है कि बड़े बड़े बिजनेसेस में नंबर्स के साथ खेलना थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, ठीक है? नंबर्स किसी बिजनेसमैन को नंबर्स को डिस्क्लोज करना अच्छा नहीं लगता। वो डायरेक्टली नहीं बोलेगा भाई 1,000 रुपया डिस्काउंट है या 2,000 रुपया डिस्काउंट है, वो परसेंटेज में बोलेगा, ठीक है? देखिए अगर मैं बात करूं कि भाई 20% डिस्काउंट दिया, 1,000 रुपीज पे, ठीक है, 20% डिस्काउंट, तो the thing is that guys, now this is upon the psychology of the consumers or the buyers. Whenever they see a big figure, okay, they immediately get attracted to that. And even in some cases of the shopkeeper, they don't want to disclose the direct discount. Okay, rupees में discount को disclose करना नहीं चाहते. They want to show as the percentage form. Okay, so when the discount in percentage will be given to you, our first work will be to convert the discount in percentage into the discount in rupees. ठीक है, परसेंटेज वाले को रुपीज में कन्वर्ट करेंगे तो डिस्काउंट इन रुपीज, इट्स वेरी सिंपल फॉर्मूला. डिस्काउंट इन रुपीज इज इक्वल्स टू डिस्काउंट इन परसेंटेज. जो भी दिया रहेगा 10%, 12% दिया तो 12 आएगा, 13% दिया तो 13 आएगा, अपॉन 100. Okay, why? Because that is a percentage into mark price, okay? So we first convert the discount in percentage to the discount in rupees, and thereafter once we get the discount in rupees thereafter we can apply this formula again, that selling price is equals to mark price minus discount in rupees. Okay, so total 2 formulae are there. One formula when the direct discount in rupees will be given to you, and the formula when the discount in percentage will be given to you. Okay, let's see some sums on this. Okay, 9.1 का very first sum. 9.1 का very first sum is if mark price is 1,700. Wait on marker. Okay, and your SP is 1540, and they are asking you simply to find the discount. Okay, so guys यहाँ पे discounting rupees अपने को निकालना है. So whenever discount in rupees, so we will apply only one formula. SP is equals to MP minus discount. Okay. Now guys, the common thing is that यहाँ पे 3 लोग हैं ना, SP, MP and discount. SP, MP and discount. तो तीनों में से कोई 2 known रहेंगे और एक unknown रहेगा, ठीक है? मतलब जैसे in this particular sum SP and MP is known. Suppose in any other sum MP and discount is known. Suppose in other sum SP and discount is known. So in this formula, whenever, or not whenever, but usually the values of 2 things will be given to you, and one thing, any one thing will be unknown. Okay, so you can simply, by putting the values in this formula, SP is equals to MP minus discount in rupees. So here SP is 1540, this is your 1,700 minus, I will write in short. Okay, now I will send, since I want to find the discount in rupees, I will send on another side, and this thing will come on this side. So ये minus है, यहाँ पे जाके आपका plus बनेगा, and ये plus है तो वहाँ पे जाके आपका minus बनेगा.
subtraction will be 0 0, 10 minus 4, 6, 1, 7 minus 6, that's 1. So your answer will be 160 rupees. Answer will be 160 rupees amount of discount which will be given by the shopkeeper. Alright, let's move to the second one. In the second one, mark price is given to you, that is 990 rupees. Percentage of discount is 10. Means guys, now the discount is given in the form of percentage. So I will mention this thing, that discount in percentage is 10. Alright. Then find the selling price. They are asking you to find the selling price. So guys, we know whenever the discount in rupees is given to you, you need to work on only one formula. But whenever the discount in percentage is given to you, you have to work on two formulae. Very first formula, you will convert the discount in percentage into the discount in rupees, and the next formula is the one we used for the previous case. SP is equals to MP minus discount in rupees. So let's calculate first discount in rupees, because this discount is unusual discount 10%, और लेकिन उसको व्यवहार में कैसे करें, 10 को माइनस करके तो नहीं चलेगा, तो व्यवहार तो अपन रुपीस में करते हैं, तो परसेंटेज को रुपीस में कन्वर्ट करना पड़ेगा. तो डिस्काउंट इन रुपीस, the formula is right in front of you, so I'm not writing again. Discount in percentage, that is your 10, 100. Why this 100 is there? Because that is the percentage. No? Whenever I say I get 90%, इसका मतलब होता है 90 upon 100, right? That's why. So into NP, your NP is already going to be 990. You can do this calculation by simply cancelling this 0 with this 0, this 0 with this 0. You will get that discount in rupees as 99 rupees. Alright. Doesn't matter. Now, rupees is already mentioned over here, so you don't need to mention another rupees over here. Either you can simply write discount is equals to 99 rupees. Alright. Now once you get the discount in rupees, then you can apply this formula. SP is equals to MP minus discount. Your NP is 990 and the discount is 99. 10 minus 9, 1. Carry 1. 19 minus 10, that will be 9. Alright, carry again 1. And 9 minus 1 is 8. So that will become 891. Okay, 891 rupees. That will be your selling price. Okay. So this is how we have to solve. Now दोनों भी प्रकार के सम हो चुके हैं. When the discount in rupees is given to you, and when the discount is given in percentage. Alright, fine. Let's move to the next sum. Alright, now here the SP is given to you guys. Now I told you previously only, this formula, okay, 3 items are there, 3 things are there, 3 quantities, 3 amounts are there, out of which 2 amounts, okay, they will be known to you, and any one amount will be unknown to you. Alright, so now here, let's see how this sum is unique from the other. The third sum, they have given SP to you, it is 900 rupees, alright, and they have given the discount, but discount in percentage. So immediately अपने को पता चलता है, we need to follow that flow, we need to follow that side and not this side directly. That is about 20, and they are asking you to find the mark price. Alright, okay, fine. Now let's try to see how this sum is unique from the previous 2 sums. Now यहाँ पे SP is already given to you, okay, that's okay. The main focus will be on the discount, that which form of discount is given to you. Rupees में दिया है या percentage में दिया है. But now the discount in percentage is given to you, 20% discount. But guys, remember this one thing. For discount in percentage, okay, to be converted into discounting rupees, we need MP. MP का वैल्यू लगता है
ये फॉर्मूला लगाने के लिए, बराबर है। परसेंटेज को रुपीज में कन्वर्ट करने के लिए एमपी का वैल्यू लगेगा, बट यहाँ पे तो एमपी ही अननोन है, एमपी का वैल्यू पता नहीं है। सो गाइस क्या करें, क्योंकि उसके सिवा तो आगे बढ़ नहीं सकते, एमपी का कुछ तो वैल्यू डालना पड़ेगा, तो जाके वी विल गेट द डिस्काउंट इन रुपीज, तो जाके दिस वैल्यू वी विल पुट ओवर हियर, right? Then we will get the MP. So initially the MP is unknown. Okay, so we will assume a variable for that. So here, very first step will be, let's assume MP the. So now this formula SP is equals to, okay, that formula is again in front of you. Now SP is already given to us, that is your 900. MP is unknown, but we have assumed the X for the MP, so we will use that value X. The discount is already there, but X upon 5. Okay. So now in this case, what we can do, जब भी कोई अपने को फ्रैक्शन दिखता है और मन में कुछ आता ही नहीं है, तो एक चीज तो हम लोग के मन में जरूर आएगी, that is your क्रॉस मल्टीप्लिकेशन. यहाँ पे let's assume the denominator to be 1. Then we will do the cross multiplication. 5 ones are 5. 5 into x is 5x. 1 into x is, I'm writing here 1x. Okay. 5 minus 1, that will become 4x upon 5. And now we need the value of x, so we will keep it alone on any one side. So it is on RHS now. So let's keep it alone on RHS. Let's send the other numbers on the LHS. So this 5 in denominator will go in numerator. It will go in denominator. Now this further thing can be solved. So like 4 ones are 4, then again 4 ones are 4, 5 minus 4, 1. That will become 10. 4 2s are 8. 10 minus 8, that is 2, 20. 4 5s are 20. So यहाँ पे x का वैल्यू अपने को मिला 1125, which is your mark price, that you have initially assumed x. Okay. Now once you have the mark price, right? If they are asking you to find discount as well, what you can do? You can put this value of x over here, right? Now 1125 upon 5, when you will do this division, you will get the value of discount in rupees. That about the third sum. This is how it is different from the other sums. Alright, now in the next sum, fourth one, the mark price of the fan is 3000 rupees. Now again, the mark price is given to you. And shopkeeper gave 12% of discount. Now the discount, but it is in the form of percentage, that is 12. And they are asking you to find the total discount. Means total discount is what? Basically discounting rupees and the selling price of the fan. So obviously, as when the discounting percentage is given to you, so we will follow that side. So we will first calculate the discounting rupees by that formula, and then by using this we will calculate the selling price. So this is quite simple, man. Quite simple. So I think you can also solve by your own. But अभी चालू किया है तो कर ही देते solve. Discounting rupees, that formula I'm not writing again. 12 upon 100 into mark price. 2 zeros cancel, and then 12 into 30, that will become 360 rupees. This much amount of discount is going to give. And after reducing the discount, okay, so ग्राहक को, कस्टमर को 3000 का चीज कितने में गिरेगा? We will do subtraction for that purpose. So your MP is 3000 minus 360, and we will get the rest of the value. 0 minus 0, 0, 10 minus 6, 4, carry 1, 10 minus 4, 6, carry 1, 3 minus 1, 2. This will be your final
सेलिंग प्राइस, ठीक है। तो भाई दुकानदार ने डिसाइड किया चलो 3000 को बेचते हैं, लेकिन 3000 में कोई खरीदी नहीं कर रहा था, तो दुकानदार ने दिवाली डिस्काउंट दे दिया 12% 12%, मतलब ही दुकानदार को 360 रुपीज का डिस्काउंट देना पड़ा। फिर ग्राहक को, कस्टमर को वो चीज कितने में गिरा, 3000 minus 360, that is your 2640 rupees. Okay. Guys, let me tell you a few other things also along with this. Though they are not mentioned in the textbook, but let's think about it in general. First of all, when we say that the discount, okay, so guys, the discount is the amount, okay, जो कि शॉपकीपर को अपने जेब से कटवाना पड़ता है। सो गाइस, शॉपकीपर आपको डिस्काउंट दे रहा है, मतलब एक्चुअली दैट डिस्काउंट विल बी कंसीडर्ड एज द लॉस टू द शॉपकीपर, द लॉस टू द शॉपकीपर, क्योंकि ये चीज 3000 की चीज 3000 को बेच के ये 360 रुपीज भी उसको मिल सकता था, लेकिन उसने वैसा नहीं किया, ठीक है। कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए उसने 360 का लॉस सहन किया, बियर किया, बोला कि चलो यार मैं 360 का लॉस ले लेता हूं, लेकिन 3000 की वस्तु को, चीज को मैं 2640 से बेचता हूं। ग्राहक भी खुश होकर घर पे जाएगा, 2-3 लोगों को बताएगा कि भाई यहाँ पे डिस्काउंट में चीजें मिल रही है, तो वो भी 4-5 लोग लेके आएंगे, तो मेरा धंधा और बढ़ेगा। That's why I told you guys the discount is a very important weapon for every seller, ठीक है। तो डिस्काउंट के बारे में और एक चीज देखिए क्या हो सकती है, when we talk about the selling price, right? Now selling price को और एक वर्ड अभी हम लोग देखेंगे जस्ट नेक्स्ट सम में, कॉस्ट प्राइस। ओके, कॉस्ट प्राइस गाइस, 6th स्टैंडर्ड में भी हम लोगों ने प्रॉफिट और लॉस देखा है, तो 6th स्टैंडर्ड में कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस वो एक चीज अलग था। जितने को लिया दैट इज योर कॉस्ट प्राइस, जितने को बेचा दैट इज योर सेलिंग प्राइस। बट यहाँ पे इन द 8th स्टैंडर्ड योर कॉस्ट प्राइस इज नथिंग बट द कॉस्ट गिवन बाय कस्टमर, कॉस्ट गिवन बाय कस्टमर, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात याद रखिए, अगर सब में कॉस्ट प्राइस देते हैं, so that cost price is nothing but the selling price, क्योंकि दुकानदार जितने में बेचेगा आफ्टर डिस्काउंट दुकानदार जितने में बेचेगा, ग्राहक भी उतने में खरीदी करेगा। so जितना सेलिंग प्राइस रहेगा उतना ग्राहक के लिए कॉस्ट प्राइस रहेगा। सेलिंग प्राइस सेलर के तरफ से रहेगा, सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से रहेगा, और कॉस्ट प्राइस बायर के पॉइंट ऑफ व्यू से रहेगा। लेट्स टॉक अबाउट द नेक्स्ट सम। So guys, your 4th sum was very similar to your 2nd sum. Your 3rd sum was little unique, and now your 5th one is also unique. Now let's see how. In 5th sum, what they're saying, the mark price of a mixer is 2300. So mark price is given to you. All right. Okay. Then a customer purchased it for ₹1955. तो भाई देखिए, कस्टमर ने परचेस किया, कितने को परचेस किया, 1955। इसका मतलब दिस विल बिकम योर सेलिंग प्राइस। ओके, फ्रॉम बायर्स पॉइंट ऑफ व्यू दैट इज योर कॉस्ट प्राइस, बट फ्रॉम सेलर्स पॉइंट ऑफ व्यू दैट इज योर सेलिंग प्राइस, क्योंकि उसने, सेलर ने डिस्काउंट लगा के आफ्टर डिस्काउंट जितने में बेचा उतने में ही ग्राहक ने खरीदी किया। तो यहाँ पे ऐसे नहीं बोल रहे कि सेलिंग प्राइस दिया है, क्या बोल रहे कि ग्राहक ने कितने में खरीदी किया। तो ऑब्वियसली दुकानदार आफ्टर डिस्काउंट जितने में बेचेगा उतने में ग्राहक खरीदी करेगा। दैट्स व्हाई 1955 इज योर सेलिंग प्राइस ओवर हियर। And what they are asking in this numerical is very interesting. They want how much discount has been offered, but that discount they want in the form of percentage, Okay, so guys, मैंने हमेशा क्या बोला है, देखो
डिस्काउंट इन रुपीज दिया रहेगा या निकालना रहेगा, दो चीजें, डिस्काउंट इन रुपीज दिया रहेगा या निकालना रहेगा, तो वी विल यूज दिस फॉर्मूला। डिस्काउंट इन परसेंटेज दिया रहेगा या निकालना रहेगा, तो ये साइड हम लोग यूज करेंगे। सो गाइस, डिस्काउंटिंग परसेंटेज यू कैन सी ओवर हियर इन दिस फॉर्मूला। तो डिस्काउंटिंग परसेंटेज हम लोग को फाइंड आउट करना है, ठीक है। लेट्स टॉक अबाउट दिस फॉर्मूला। एमपी ये फॉर्मूला में लगेगा, तो एमपी वी आर हैविंग ऑलरेडी, एंड डिस्काउंटिंग रुपीज लगेगा, तो डिस्काउंटिंग रुपीज अपने पास नहीं है, ठीक है। Please पता है, this formula can be applicable whenever three things are there again, like this one. Here also three things are there: discounting rupees, discounting percentage, and NP. Now out of these three things, कोई दो चीजें known रहेंगे और एक चीज unknown रहेगा। अब तक क्या होते आ रहा था? डिस्काउंटिंग परसेंटेज दिया था, एमपी भी दिया था, थर्ड सम में एमपी नहीं दिया था तो उसको एक्स ले लिया था, लेकिन अभी तो डिस्काउंटिंग परसेंटेज ही फाइंड आउट करना है। बट फॉर दैट वी कैन फाइंड द डिस्काउंट इन रुपीज बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स कैलकुलेट द डिस्काउंट इन रुपीज। ओके, सो हियर एसपी, आई एम नॉट चेंजिंग एनी फॉर्मूला हियर, अदर आई कैन चेंज बट आई डोंट वांट टू। एसपी इज योर 1955, एमपी इज योर 2300. This is your discount in rupees. I will send this term on this side, this term on this side. I will get the discount in rupees as 2300 minus 1955. Subtraction guys अलग अलग ये है, इसे बचपन के ऐसे करने की आदत अभी छोड़ दो, ठीक है ना, ये आदत छोड़ दो, ठीक है। थोड़ा हॉरिजॉन्टल सब्ट्रैक्शन करने का हम लोग ट्राई करते हैं। लेट्स सी हाउ। 10 minus 5, 5, okay. Carry 1. 10 minus 6, that is 4, okay, carry 1. 13 minus 10, that is 3, carry 1. And 2 minus 2, that is 0. Write 0 here. So the discount in rupees is 345. And now I will use this value in this formula. So discount यहाँ पे 3, 4, 5 will come here. Discounting percentage is unknown, and MP is known to you, that is 2300. So these 2 zeros will be getting cancelled. Okay. Next step. Now here 345. Discounting percentage into 23. Now this is your unknown thing, na? So we will keep the unknown thing on one side. Okay, उसको अकेले छोड़ना है अपने को, बाकी लोग को उधर भेज देंगे. So this multiplication का 23 will go in the division. 345 upon 23. Alright. Now we have to division. We have to do this division. 23 ones are obviously 23 2s करेंगे तो 46 जाएगा. तो 23 ones करते हैं, 23 आएगा. फिर आंसर कितना आएगा? 4 minus 3 1, 3 minus 2 1, 115. So 23 5s are 115. So your answer will be. When you simply carry out this division, if you can't do like this way, then you can do by traditional method. Okay. Alright. So this, in this way you will get the discounting percentage is what? 15%. So how this sum was unique from the others? यहाँ पे discounting percentage फाइंड आउट करना था. So for this ये फॉर्मूला यूज करना बनता है, क्योंकि discounting percentage कहाँ पे दिखता है वही फॉर्मूला यूज करेंगे. लेकिन इस फॉर्मूला में चलो अगर ये अननोन है तो ये और ये तो नोन चाहिए, एनपी तो नोन है, डिस्काउंटेड रुपीज नहीं था तो उसको निकाल लिया बाय दिस फॉर्मूला, एंड देन वी पुट
in the previous formula or in this first formula, and we get the value 15%. Alright, let's move to the next one. Alright, now let's go to the sixth one. A shopkeeper gives 11% of discount. So discount is given in the form of percentage. Alright, what else is given to them? Given to us. Hence the cost price of it is rupees 22,250. Cost price, guys, just now I told you, cost price is the price at which the buyer will buy the thing. So the cost price is nothing but the selling price from the seller point of view. प्राइस वही है, नाम अलग अलग है, दोनों अलग अलग के पर्सपेक्टिव से. सेलर के पर्सपेक्टिव से उसको बोलेंगे सेलिंग प्राइस, बायर के पर्सपेक्टिव से उसको बोलेंगे कॉस्ट प्राइस. सो दैट इज गिवन टू यू. We are solving the sixth sum here. So this CP is equals to SP. Guys, the detailed solution and all these things we are going to solve in classroom, obviously, because these things we are doing for the revision purpose and obviously for setting some base. We are trying to build up the base for the upcoming lectures. Alright. Okay. Here, so this is about 22,250. Discount in percentage is given to you, that is 11. What they are asking you, then find the mark price. So MP अपने को पता करना है, and along with that, अच्छा okay, only mark price we need to find. Fine. So guys, selling price, mark price, ठीक है? Selling price, mark price. तो कैसे find out किया जाए? We can use this formula, but in this formula, two values should be known. तो SP पता है, तो discount in rupees भी तो पता होना चाहिए, ठीक है? Now this numerical sixth one is quite similar to your third one, ठीक है? तो वहाँ पे जैसे MP को हम लोग ने X assume किया था, ठीक है? तो उसके तरह ये solve करना है. Let me give a little responsibility to you people to solve this numerical. Okay? Let me tell you some steps first of all. Now, discount in rupees, discount in percentage is given to you 11%. तो उसको convert करना पड़ेगा discount in rupees में by this formula. But for this formula, we want the value of MP, which is unknown to us. So very first step, let's assume our MP mark price be X rupees. So with that assumed price of mark price, okay, we will find some expression. Okay, that will be not the value. Like in the previous case, in the third numerical, we got the value X upon 5. So this is not the actual value, but rather this is an algebraic expression. So similarly, we will get some algebraic expression in terms of X, okay, at the discount in rupees, and then we will put that discount in rupees in this formula to get your MP. That is your mark price. Try to solve this, guys. In case of any difficulty, please let me know. Thank you so much.